Mahlalela uyaqoqoda qoqoda. Mahlalela. Bani ke? Yithi. Ngumdawu indoda ngumastanda. Uvuka nje. Siyavuka nje. Sivukile. Umuntu bengicambelela umzimba amajoni ubuhlungu umkani. Uyasimayila Mahlalela. Ngani? Hayi uphuma lapho uphuma uyasilingelela uyasimayila. Angikwazi phela mntu. Wena into esehleleyo wena uyizwanga. Angizwanga lutho kwenzakala. Mahlala abantu bengena bethitha lapha bezosibamba izandla uthi awuboni ukuthi kwenzakalani. Yazi. Angikwazi nabe ngitshela umbona umama lona bengitshela umama lo elisondelelwa Ama mama. mistake uvele semaningi kakhulu. Hayi. Ama mistake kanti ngenzeni. Okunye sikuthiye. Anti sikhangele lento ikhona kade thina siyakhala sibhujelwe. Baba, umuntu lo umniki inothi sapho. Kanti manje ngalibhujele mina ngenzeni Asikhale sonke. Sikhale sonke singabantu. ngibhujelwe mbani? Ukhazeni wami ngiyobhubhile. Ubhubhele ngekhaya. Usekhaya kodwa thina siyakhala la. Sikhala silapha abantu. Sibona ke. So mina ngazi sengenzeni phela. Umsindo iradio. Iredio umntana nami uyabhedithela. Ungathi indli yakho nayo. Umntana nami uyabhedithela. Hey. Umntana nami uyabhedithela. Uyazizwa ukuthi uthini? Yaphathi mina ngisoze angene emfenini. Mina last Baba okay. mniki notice umuntu lapho. Asikulungiseni kuhle mina last. Mama. Last mina ngatshethe imali yami yashota erent ngibhujelwe ngikhulu. Lathi indaweni kimi. Ungena indawo lokho. Yilata lingene indawo noma ngene indawo. Ilama ngene indawo. Imali rent vele it's must yafune ukuthi. Yikho phela pata. Njele umbuyabhuyela bekunjani vele. Bahlale nje umndawo lama ngene indawo. Mahlalela. Umntana nami Mahlalela. Lalela. Umza wakho. Mahlalela. Uyangazi mina. Baba, niki notice. Mahlalela. Mahlalela. Yikho phela Mahlalela ngilalela kahle. Amalanga lamabili kule birthday, kule death day. Ilanga elihlonishwa khona apho yiliphi? Pata sohlobo sami mina azange Asihlobo sakho. azange lihloniphe ukhulu wami. Ngithe ukuthi imali yami rent yashota ukhulu wami ubhubhile kathi ngibhadale. Irent yayiba ngumsindo. Hayi. Irent yayiba ngumsindo. Sona uselitshela Irent yafana lespeaker wena. Izwani ngamele sibamba indlu yena ngani. Ngalibona ngathi ithola omunye umuntu uyakwazi ukuziphumela. I mean if you can't respect death day because of a birthday. Umntana nami uyabhedithela. Mina last ngathi imali yami yashota la ngitshela kungkheli ufuna imali enerent. Ngaze nganikeza imali ngilokuze ngincubela. Uncubozwa nika imali kabuhlungu. Semboleka imali ezalayo. Kodwa sithi si one family. One family lami. That's so one fast class. Mahlale kanye lalela ndoda. Ukuvula iradio khona. Uvula birthday mntana. happy birthday. Uyadelela. Kukomntu kaDelila lo. Uyadelela baba lo mniki notice apha makhamba la singeza kusho.